Me han pedido esto tantas veces que... ay, me lo han pedido tanto por YouTube, Discord, Messenger y Facebook. Por cierto, si no me sigues en Facebook, te invito a que me sigas aquí en Facebook. Me llamo Darwin San Fandubra y subo algunos fandoms que en YouTube nunca saqué o que nunca voy a sacar, que sal. Bien, ya era hora de hacer este video porque me lo han pedido mucho, pero demasiado. Como ustedes lo han pedido a gritos, como unas fanguiros locas. Y saben que soy el más perrón aquí. Soy el más perrón aquí. Bueno, ya es hora de decir de dónde saco los efectos. Cuando uno quiere que un fandub quede bien chido, bien bonito, bien hermoso, bien chiquis triquis, aparte de los marquitos bien vergas, lo principal es los efectos de sonido. Estos efectos que hacen que tu fandub se vea chido y tu voz hermoso. Bien, esto ya lo dije en Messenger, pero ya es tiempo de decirlo aquí. Los efectos de sonido yo los saco de videojuegos. Sí, soy muy inteligente. Soy el más perrón aquí. Sí, los efectos de sonido los saco en videojuegos, ya que un día se me ocurrió hacer un fandub que es este que está por aquí. Yo antes hacía fandub sin efectos de sonido y se veían decentes, pero ya después de tener mis efectos de sonido propios, aunque no son 100% míos, pero bueno, igual, aquí en la descripción habrá dos enlaces de los efectos de sonido que siempre uso en los fandubs. Pero bueno, la primera parte ya debería estar por aquí, por Mediafire, y ya, tiene nombres perrones que le puse yo, jaja. Y la segunda parte me van a tener que tener paciencia porque eso simplemente los grabé y lo que hago en el Camtasia es pegarlo y convertirlo en audio para que se vea en el Camtasia. Así que van a tener que tener paciencia porque la mayoría de esos efectos son grabados, así que los tengo que convertir en audio. Pero igual, cuando actualicen los links, haré un video de un Meliodas explotando. Sate, sate, sate. Sate, sate, sate.